Haluu, kut, ajunngilasi? Uanga ajunngilangaasit maani. Takuuk. Ullumikkut takutitassagut tassa håndboldertartut niviarsiaqqat nukappiaqqallu aamma aputinik ilusilersuisartut. Taava, taakku takutinnagit akunnilissaagut tassa Olsen-Kids atussuaat Askepot. Annarsiaqarpunga, qatanngutisiaqarlunga, pinninnerartarpaannga, kannguginerartarpaannga, narruginerartarlungalu, sulisorinnartarpaannga, uanga soorlu supajuk inussiaatissaannaasoq. Kipilerpunga anaanannut qinganngorersoq. Maqaasisarlugu qungujunnera illalaarnera. Unnuit ilaanni pigeerratileerput, qiitsikkiaapput, kunngissakkuliaapput, usorissanerpakka, kiserliussanerpunga, sumimmi naamik atisaassaqarnanga. Malugilerpara nikiuneqarlunga, angakkuakkatut. Qiviarlungalu takulerpara, saninni aana. Anaanaga. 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 Qungujullutit qiviarparma ilassivarmalu. Eqeriarlungalu avalaapparma qitilerpugut. Qungujullutit qiviarparma ilassivarmalu. Eqeriarlungalu avalaapparma qitilerpugut. Marluulluta. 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 Qitilerpugut. Håndboldertarput. Håndboldertarusuppiit? Håndboldertarusuppiit? Nuannaraajuk, taamaammat isiginnaassaatit. Tassa håndboldertunut nuussagatta 12-inik 12 aamma 13-inik ukiullit unammissagamik niviarsiaqqat nukappiaqqallu sungiusartut isiginnaarujussuugatta aamma unammisut. Nuannersorujussuupput, takulaariartigit. Aluu, takuuk, takusinnaagassaat, massakkut timersortarfimmiippugut. Tamakku håndboldertartut SAK-t apersussavagut meeqqat. Aluu, illit qanoq ateqarpit? Marianne. Marianne, håndboldertarputit ilaa? Suu. Suu, qanga håndboldertaleravit? Qangali. Aa, nuannaraajuk. Suu. Suu. Taava børnekuppeqqammerput meeqqat, sineriak tamakkerlugu, ilaaviit Nuummi? Suu. Aa, nuanneq. Suu. Målerpit? Suu. Aa, kammattaartorpit aamma? Suu. Torrak. Aamma haa, illit qanoq ateqarpit? Pipaluk. Pipaluk. Aamma illit børnekuppimut ilaaviit? Suu. Suu. Målerpimmi? Suu. Aa, taava Nuummiikkassi suisi? Aa, nalukkiarpoq. Aa. Unammisaqattaarluni. Aa, ila nalugiaqattaarsimassaasi. Suu. Suu, paasinarpoq. Takuuk, aamma makku. Aluu, ilissi. Illit qanoq ateqarpit? Ulla. Ulla. Aamma illit håndboldertarputit ilaa? Suu. Taava, soorlu oqaluttuarisinnaaviuk qassinngornikkut håndboldertarnerlusi? Suu. Ima marlunngornikkut sisamat qeqqani tallimat tungaanut håndboldertarpagut. Taava arfininngornermi ullueqqani ataatsip tungaanut håndboldertarpagut. Okay. Taava qanoq sivisutigisumik? En time taavalu halvanden time. Nuanneq, taamatut håndboldertarluni? Suu. Suu. Pikkoreqaasi. Sungiusaasoqarpisi? Suu. Aa, imaattoq. Akkuttuaannarpummi ilaa? Suu. Aa, ilikkagaqarnarpa taakku sungiusaasusi? Suu. Aa, torrapajuk. Illit qanoq ateqarpit? Naalu. Naalu. Qanga håndboldertaleravit? Qangali. Qangali. Nuanneq, nuannaraajuk? Suu. Suu, nuannertigisormi. Illit qanoq ateqarpit? Maria Katrine. Maria Katrine, aamma illit håndboldertarputit ilaa? Suu. Suu, SAK-ni? Suu. Torrak. Qanoq amerlatigisarpisi sungiusaraangassi? 17-it missaani. Aa, assa amerlavusi. Taava illit qangali håndboldertarsimagavit, landsholdingerusuppit alliguit? Suu. Taava ila sungiusarnerit tamaasa sungiusartassaatit ilaa? Aap. Tassa, naalakkerpakkit. Nalu. Haluu illit, qanoq ateqarpit? Taani. Susutiluna maani? Håndboldimi træningskampilersoq. Aa, kikkullu? Pusling Piarit. Aa, ajugaassamaarpisi? Naluarasuk. Pissanganaq. Qanga håndboldertaleravit? 99-imiuun, 2000-imiuukkut. Aa, taava ukiut sisamat pingasut håndboldertartunnikuutit ila? Aa, 99. Aa, taava anginerulaaleruit landsholdinut ilanngukkusuppit? Naluara. Suli naluat. Illit qanoq ateqarpit? Aanarsi. Aanarsi, Aanars An, nagu. Illit aamma håndboldertarputit ila? Suu. Qanga håndboldertaleravit? Aarhusimi 2001-imiuun, 2-miuun, 2000-imiuukkut. Okay, nuannaraajuk? Suu. Aamma ilissi marlunngornikkut, arfininngornikkullu? Naa, tallimanngorneq, arfininngornerlu. Aa, okay. Styrketræningertarluta. Okay. Taava sungiusariarnissat taakku piffissat aggerfissasi pinerit tamaasa aggertarpit? Suu, ilaanni. Aa, torrak. Illit qanoq ateqarpit? Aqqaluartaq. Aqqaluartaq, aammalu håndboldertarputit? Suu. Suu, qanga håndboldertaleravit? 98. Nå, assa, qangalili. Taava børneklubbertoqarmat ilaavisi? Suu. Qanoq angusaqarpisi? Suunngorpugut. Torrappajuk. Nuannaraajuk håndboldertarneq? Suu. Tassa pajuguna. Tassalu håndboldertut takoreeratsigit massakkut allarluinnarmut nuussaagut. Tassa illumiit silamut apummukassaagut. Meeqqat arfininngormat sapaatiummallu ilusilersuigamik aputinik. Taava uagut sapaatiummat alakkaratsigit apersorlugillu. Qanoq nuannertiginersoq apummi ilusilersuilluni. Takulaartigit. Atuaqatikka oqartarput sianiissalikaartunga nammineerluni nalunngilara naalanngilaarlunga soquutaavali inuugama qiilasuullunga. Aju. Anaanaga oqaraangat imertartarpunga ilaatigut ullumi sissamut nilattartarlunga soquutaavali inuugama qiilasuullunga. Aju. Hej, qanoq ateqarpit? Avia Kleist. Avia Kleist, susussiuna maani? Sanasagut. Naa, sanaarsi? Aajuna. Ai, takuuk. Sunaana sanagissi? Illulikkiaq. Illulikkiaq? Aa. Illit qanoq ateqarpit? Eva. Eva. Aa, aamma illit una sanaqatigiviuk? Suu. Aa, qanga aallartikkassiuk? Ippassaq. Tai, nuanneq. Suu. Suu, immaqa qaqugu naammassissavisiuk? Immaqa ullumi. Aa, nerunniarta ila. Torrak. Innami pikaanni ingiliuteqarpunga, upalooraarsuaqqat arlaqartut nerisittarlugit, oqarnianngilangani sumiinnerini paaseqinava. Hej, qanoq ateqarpit? Satsi. Satsi, aamma illit sanavit? Suu. Aana sanaat? Suu. Aa, suliortitit una? Illoq. Illupajuk, aa, qanga aallartikkakku? Ullumi. Illit nammineq sanaaraajuk isiviit? Suu. Pikkori. Taava qaqugu naammassissavit immaqa ullumikkut? Uus. Uus, neriunniarta ila. Suu. Suu. Pikkorippusi. Atuaqatikka oqartarput erinaluttuusunga nammineerlumi nalunngilara tusarnerpiarnanga soquutaavali kisima appisimaartarama tusaaneqarnanga. La la la, la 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 la, la la la. Haluu, illit qanoq ateqarpit? Aani Makkaritta. Aani Makkaritta. Sanasutsinuna aamma illit? Suu. Takulaassi, suliorpit? Pinkeq. Pinkeq, issiavissaaq? Suu. Aa, sooq taamaattuuliorusuttutit? Allanik sanalluta sivisuallaassaqimmata. Aa, taava pinkiliuinnarputit aat. Suu. Aa, aa, torrapajuk, pikkori, qanga aallartikkakku? Ungasinngitsukkut. Aa, allamik sanagaluaravit? Aa, suu, okidoki. Atuaqatikka oqartarput sianiissalikaartunga nammineerlumi nalunngilara naalanngilaarlunga soquutaavali inuugama qilasuullunga. Aju. Haa, qanoq ateqarpit? Ainari. Ainari. Susussiuna maani? Sanasuuvoq. Aa, assa, qanga aallartikkassiuk? Ippassaq. Aa, sunaana sanagissi? Naneruarfik. Nalunnguarfik? Naneruarfik. Aa, Naneruarfik, torrapajuk. Kikkuullu amerlavisi? Naa, marluunnaavugut Brianilu. Aa, illit aamma sanaqataavit? Aap. Okay, qanoq ateqarpit? Brian. Briani, aa, nuanneq sanasusi? Suu. Okay, kia isumassarsiarigamiuk taamaattumik sananissarsi? Nammineq. Aa, aa, torrapajuk, pikkoraasi. Takulaariartigu, naak. Anaanaga oqaraangat timertartarpunga ilaatigut ullumi sissamut nilattartarlunga soquutaavali inuugama qilasuullunga. Aju. Sissami tuapanni aneertarpunga kanaajoqqani arlalinni qingaasisarlunga ilaatigut ullumi quaallunga isitalaartarlunga soquutaavali inuugama qilasuullunga. Aju. Innami pikani iniliuteqarpunga upalooraarsuaqqat arlaqartut nerisittarlugit oqarnianngilangami sumiinnerini paaseqinava. Atuaqatikka oqartarput erinaluttuusunga nammineerlumi nalunngilara tusarnerpiarnanga soquutaavali kisima appisimaartarama tusaaneqarnanga. Ilaapajuit aamma taakku suna tamaat sanavaat, pinkit, naneruarfiit, illut, sisorartarfiit, sunaluunniit sanavaat nammineq. Pikkorippallaaqaasi aamma ilissi. Taava takuuk meeqqat naannialissaagut aasiit. Kisianni naatinnata Aamma akunnileeqqissaagut tassa Olsen Kids aamma atussavaat ulloq unnuarlu. Pingasunngorpat tulliani takuss. Bye bye.